ges i daith cerdded gan hanesydd lleol o gwmpas chwarel Dorothea. A nes i ddysgu am y peiriannau yma ar enw blondins, sef system o olwynion a gwifrau oedd yn cario'r llechi o waelod y chwarel i'r top. So nes i ddatblygu'r syniad yma ar gyfer y cerfluniau tu ôl fi. Felly, bydde pobl ystalwm oedd yn gweithio yn y chwareli a pobl y gymuned yma i gyd wedi gweld y blondins yma yn mynd nôl ymlaen uwch ben y Dyffryn Nantlle. A wedyn dwi wedi gweithio efo disgyblion Bro Lleu a Dyffryn Nantlle i ddysgu nhw am eu treftadaeth diwydiannol nhw. Ac nathon ni wneud gwaith metal efo'r plant, a maen nhw wedi bod yn rhan pwysig iawn o'r cynllun ac o roi rhywbeth hanesyddol yn ôl yn y gymuned yma. Maen nhw'n edrych fatha, ti'n edrych yn ôl, ti'n meddwl ti'n nôl mewn amser i'r amser chwareli. Mae gweld yr esblygiad o fod yn rhywbeth bach i fod yn hyn, mae jyst yn rili da i'r gymuned.